võimalused on nagu puuvili . kui noppida ära liiga vara , on see tuures . ja kui jääda liiga hilja peale , on see hakanud juba mädanema . tere hommikust , sõbrad ! rõõm teid kõiki näha , väljas puhub vinge tuul . aga me oleme kogunenud jällegi jumala sõna ümber ja siin esimese korintlastele kirjas viimases kuueteistkümnendas peatükis , Apostel Paulus ütleb kaheksandas salmis , et ma jään Efesosse neli pühini , sest mulle on seal avanenud suur uks viljarikkaks tööks ja seal on palju vastaseid . üks teine tõlge ütleb , et mul on avanenud seal suuruks ja siis kasutatakse sõna väheline . seda eestikeelse piiblis on tõlgitud kui viljarikas , mis on ka õige , sest see toob tulemusi . aga et see väljakutsed ja väheline võimalus samaaegselt tulnud apostel Pauluse ellu . võimalused on soodsad , hetked teatud asjade tegemiseks . teatud tingimused on küpsenud , asjaolud on oma kohale tulnud , õige hetk on saabunud ja tegelikult me kutsumegi seda oma sõnavaras õigeks ajaks . ärimaailmas , korporatiivmaailmas räägitakse sellest , et sa pead olema õigel ajal õiges kohas ja siis nii-öelda edu on selle tulemus . muidugi on rohkem koostisosad kui lihtsalt need , aga kreeke keelses piiblis kutsutakse seda kairus momendiks , kairuseks , kairusaeg . soodnev võimalus millegi konkreetse asja tegemiseks ja Salomon nimetab seda koguja raamatus , et on aeg iga tegevuse jaoks taeva all ja konkreetne võimalus on teatud tegevuse tegemiseks , siis saab just nimelt seda teha . näiteks kevadel on tingimused arenenud sinna , et saab külvata . sügisel on asjaolud teinud seda , et lõikus on valmis . sa ei saa seda kuidagi ise produtseerida . lihtsalt sa pead tajuma , et aeg on selleks küpsenud ja vastavalt sellele kairusmomendile , selle õigele ajale , tegutsema . maailmas nimetatakse seda võib-olla juhuseks . sul lihtsalt läks hästi , sa lihtsalt juhtusid olema seal ja vaata , vaata , vaata . aga tegelikult on võimalustes väga palju sarnaseid iseloomujooni . näiteks need avanevad tavaliselt alati väga lühikeseks ajahetkeks . see aeg , kui sa saad kartuleid võtta ei ole lõpmata pikk . kui sa hakkad vilja lõikama , sa pead ootama seda täpselt õiget aega . külvamiseks on teatud ajavahemik . mäletan , mõned aastad tagasi mul oli mu maakohas väike peenra sihuke lapp tehtud ja ma isegi ei mäleta , kas see oli , et midagi ma sealt võtsin ülesse ja mul jäi maapinnas vabaks , aga see oli kõik siukses augusti lõpu faasis . ilmad aga olid soojad . tunne oli selline , et vahet pole , võib ka praegu julgelt külvata , küll see kasvab küpseks ja ma panin uuesti porgandeid sinna kasvama . ja muidugi septembri külmemad ööd tulid peale ja asjad ei kasvanud enam nii kiiresti ja lõppeks , lõppeks ma vist võtsin need seal oktoobri lõpus üles . noh , need olid niisugused väiksed porgandijupikesed . ei olnud enam seda , sest see ei olnud Kairos võimalus , moment , enam porgandite kasvamiseks . see aeg oli juba olnud ära . nii , et need avanevad tavaliselt lühikeseks ajaks . tihti võimalustega on nõnda , et keegi teine avab need uksed . me võime öelda , et jumal avab need uksed . inimlikul tasandil on kindlasti inimesi , kes on seotud sellega , et mingid võimalused meile avanevad . keegi ütleb , kuule , ma olen sind tähele pannud , ma tahan sind võtta tööle oh, . ma olen otsinud töökohta , ma just tead , olin hädas juba , et asi läheb väga hulluks . võimalus avaneb meile . nii inimeste kui jumala kaudu harva me kangutame neid võimaluste uksi ise lahti . sellepärast , et võimalus on midagi niivõrd unikaalset ja niivõrd paljude asjade koostoimimise sünergia . see dünaamika on selline , et me ei suuda seda omaenda jõust kindlasti kokku panna ja valmis mõelda . tihti võimalused avanevad meile äkitselt ja samamoodi need tihti sulguvad äkitselt . vahest inimesed ütlevad , kuidas nii äkitselt see suhe ära lõppes . tegelikult , eks ta äkitselt ei lõppenud , see , mis toimus seal pikkamööda juba õõnestas ja murendas ja lõhkus seda suhet . aga äkitselt see lihtsalt ametlikult lõppes äkitselt võivad minna asjad heaks , aga sellele tavaliselt eelneb panus selle hea vilja saamiseks . võimalustega on veel see lugu , et need alati ei pruugi näida kohe võimalustena , nii nagu kas oli Edison , kes ütles , et võimalused tulevad meie juurde tunkedes ja näevad välja nagu kõva töö , vaev ja hiistamine ja tihti tõesti see nii on . Need tulevad teisel moel , teisel näol ja see võtab vaatlejatunnetust , sisemist tunnetust . et mõista , et siin on võimalus . kaks inimest võivad vaadata ühte maalappi . ja üks mõelda , et milleks ma seda maalappi vaja on , siin ei ole mingit asja teha . ja teine näha seal kõrghoonet , teine näha seal kaubanduskeskust . Jesse , tüüpi ländist räägib sellest , kuidas ta sai kokku ühel hommikul sõpradega . jõi vist kohvi seal kuskil kohvikus ja , ja üks sõpradele ütles , kuulge poisid , ma siin märkasin ühte diili , et siin on üks maatükikene müügis . see maksab kolm tuhat dollarit ja nad läksid seda vaatama ja Jesse ütles , et kuule , see on täiesti eba huvitav maatükk , see on prügimägi , seal pole midagi teha , ma ei ole isegi valmis tuhat dollarit panema selle peale . ja teine mees ütles ka , et ma ei ole ka huvitatud ja , ja siis see kolmas ütles hea küll , ma siis teen seda üksinda . ja mõned kuud hiljem kohalik omavalitsus otsustas selle maatüki osta , see on muidugi suur ja see ei olnudki midagi erilist sel hetkel aga mingisuguse suure tee tõttu , mis nad plaanisid sinna sealt läbi viia ja maksid sellele mehele kolm miljonit dollarit selle maatüki eest . nii et võimalused ei pruugi alati välja paista sellisena , et nad on võimalused , vaid nad tulevad meie juurde mingisugusel teisel viisil ja , ja see nõuab vaatleja õiget perspektiiv , et ta näeb asju õieti . nii et võimalustest seetõttu kinnihaaremine on seotud inimese sisemise tunnetusega ja teiseks tema ettevalmistamisega . kui valmis ta selleks on ? ehk teatud võimalusteks peame me seismiselt küpsema . nüüd küpsemine räägib kasvamisest see ei saa küpseks saada , kui see ei kasva . tomat ei saa ju ennem valmis punaseks ja söögikõlblikuks , kui ta kõigepealt on taimena kasvanud , siis õitsenud , siis tulevad viljad ja siis ta peab ka veel kasvama ja kasvama ja kasvama ja lõpuks saab küpseks . muuseas , mul veel kasvuhoones tuleb ikka tomateid , nad ei näe enam nii kaubanduslikud välja . aga ma olen nautinud seda kasvuhoone pidamist sellel hooajal ja õppinud palju , järgmine aasta teen juba targemini asju . aga suur tänu Valli , Katrin ema , kes panustas mulle paljud kurgitaimed ja tomatitaimed ja nii edasi . nii et ma olen , ma olen , ma olen juba targem selles suhtes , nii et kasvamine viib küpsuseni . aga kasvamine on seotud muutumisega muutumine põhjustab kasvu , kas pole nii , kui sa muutud , sa kasvad , muidugi sa võid kasvada ka vales suunas , aga me räägime siin praegu hetkel positiivsest progressiivsest edasiminekust . ja selle tõttu mõningad võimalused meie elus kunagi ei , nad küll avanevad , aga me kunagi ei näe neid , need jäävad meile varjatuks . kuniks meie ei muutu kuniks meie suhtumised ei muutu , meie hoiakud , meie arusaamine , meie seesmine küpsus , meie teatud omadused ei muutu . see on tõsi , kes pole nii , et inimesed lähevad ju läbi teinekord asjadest , mis on valusad kaotused , mis lootusega , lootust või andvalt ma loodan , et tihti õpetavad me ei tea , annavad meile lisatarkust ja me võtame need õppetunnid südamesse , küpseme , kasvame seetõttu ja seetõttu , et me oleme nüüd muutunud järgmistel kordadel , et needsamad võimalused , me oskame neid targemini kasutada , neid realiseerida . aga on inimesed , kes ei saa hakkama oma võimalustega , kes rikuvad need iga kord ära . ja see tihti on seotud sellega , et nad ei muutu ega näe neid võimalusi selle tõttu nii et need asjad jäävad varjatuks , kui me ei muutu , ei kasva , ei küpse . ettevalmistuse tagatis või kindlalt tagatis on või tähendab , ütleme niimoodi , ettevalmistamine on kindlam tagatis võimaluse kättesaamiseks , et võimaluseks kinni haarata , sest tegelikult ju võimalused tulevad kõigi tee peale . aastaid tagasi ma mäletan , ma olin siis muidugi oli kõvasti noorem , lugesin , lugesin mingit lehte , ma ei mäleta , mis kohalik leht või mittekohalik leht ja seal oli hulga töökuulutusi . oi , vajati projektijuhti , vajati mingit direktorit , vajati seda inimest , seda ametit täita . lubati kõrgeid palku , ma tol ajal juba vaatasin oi , oi , oi kui kõva palkasid võiks teenida ja kuidagi ma mõtlesin , et ei hey, , võib-olla isegi võiks kandideerida aga need võimalused läksid minust kõik mööda , sest ma polnud ühekski valmis , mul polnud haridust , mul polnud töökogemust . ja kui ma ühel hetkel kunagi siis oma CV-d saatsin teatud ettevõtetesse , siis nõudis suurt jumala imet , et keegi mind üldse kutsuks vestlusele , sest ma polnud sinna muud sisse panna kui ainult , et ma olin olnud pastor . ja juhatanud meeste teenistust , nii et tänaseks mul on natukene rohkem kogemusi . aga tõesti võimaluste realiseerimiseks on vaja ettevalmistust . keegi on kunagi ütelnud niimoodi , et ebaõnnestunud ettevalmistamine on ettevalmistus ebaõnnestumiseks . nii et kui ettevalmistus kohtab võimalust , siis tavaliselt edu ja korlaminek on selle tulemuseks ja täitunud eesmärk mis suunas aga ennast ette valmistada , on seotud meie , mida ma kutsun saatuse tunnetuseks . et ma tajun , Jumal kutsub mind seda tegema . ma tunnen , et see on minu elu ülesanne . võib-olla sa ei ole kristlane , sa ei seosta asju Jumalaga ja sa lihtsalt tajud , et see on midagi , mis sa tahad teha ja see ei ole nii müstiline , kui see nagu algselt tundub , sest et see saatuse tunnetus on tihti seotud sellega , mida sa armastad teha , mida sa teed kirlikult , mis läheb sulle korda , mida sa tahad elus muuta , mida sa tähele paned , mis häirib sind , mida sa tunned , et sa oled kutsutud ära tegema , sekkuma nendesse asjadesse . mis tõmbab sind , mis tõmbab sul tähelepanu , mida sa tahaksid teha paremini , sa oled osa millegist , aga tunned , et kui sina saaksid sama asja teha , sa teeksid seda teistmoodi , teeksid seda paremini . Need on väiksed indikatsioonid sinu saatuse tunnetusest . sest kui sa käid oma elu ülesandes , mida sa oled kutsutud tegema , milleks sa oled valmistatud , isegi kui inimene ei tunne Jumalat , siis ometi ta on valmistunud teatud ülesandeks ja kui ta suudab selle avastada ja leida , ilma Jumalata on seda raske avastada , aga ometigi siis ta leiab midagi , mida ta armastab teha , mida sa armastad teha , sa teed seda kirglikult . ja mida sa teed kirglikult , sa teed seda suurepäraselt ja kui sa teed seda suurepäraselt , siis sulle tahetakse selle eest maksta , sa muutud nõutuks inimeseks , sind kutsutakse , sind ülendatakse , sulle pakutakse uusi võimalusi . ja sa astud ühele põnevale teele , mis lihtsalt jätkab looklemaks uute asjade juurde aga siin Paulus ütleb , et üks võimaluste koostisosadeks , et võimalus avaneb selle juures , on veel üks huvitav koostisosa . ja siin ta nimetab palju vastaseid . ütleme , Paulus siiamaani oli kõik ilus ja nüüd sa rikkusid kõik ilus ära . mul on avanenud seal suur uks viljarikkaks tööks ja palju vastaseid . see ja oleks võinud siin olemata jääda , kas pole nii ? harva avaneb võimaluste uks ilma väljakutseteta . olla päris täpne , tihti need võimalused on ära peidetud nende väljakutsete taha . vaata , koljati peale . nägi ainult välja väljakutse , terve Iisraeli armee vaatas koos kuningas Sauli ka selle mehele peale ja ütles , ei , see on probleem <laughs> . ja , ja meil pole ühtegi meest meie ridades , kes suudaks seda probleemi lahendada . David tuli aga rindele , mehel polnud isegi sõjalisi kogemusi . ta oli karu küll maha löönud , ta oli lõvi ära tapnud , kes tuli lambaid varastama . aga tal polnud äh, nagu sellise sõjalise militaarse konfliktiga tegemist ja ta polnud käinud ka nagu armee väljaõppes ega , ega midagi sellist . ometigi tema nägi Taavet äh, , nägi koljatis , Taavet nägi koljatis võimalust . nii et see ei olnud seotud äh, olukorraga , see oli seotud perspektiiviga , see oli seotud vaatlejaga , kuidas vaatleja asja nägi . ja selle väljakutse ehk koljatidega , oli tegelikult suurepärane võimalus , David kinnitas ennast kuninga nagu ametnike ridades , ta sai tuntuks kuningriigis , tast tehti laule , Saul ise kuningas , ise tippmees , võttis ta tööle . David oli tegija vend sealt pealt , sealt alates edasi . hiiglased maal . ja jumal ütleb ühele maa kohta , et ma annan selle maa teile ja see on huvitav , mingi asi sinu elu jaoks võib olla mõeldud otse jumalalt , see ei tähenda , et selle nimel ei tule võidelda , see ei tule automaatselt , see ei tule lihtsalt nagu postipakk sinu ukse taha . sa pead selle nimel pingutama , kuigi see on jumala tahe . ma olen ütlenud ikka nõnda , et see , mida sa siia ellu sündisid ära tegema , ei tule sulle kergelt ja sellepärast , et need võimalused tihti on peidetud väljakutsete taha . ja vaata , kuhu loo peale iganes . piiblis suured võidud sündisid suurtest lahingutest ja Jeesuse Kristuse rist oli karm , piinarikas surm , aga selle taga oli võimalus päästeks kogu maailmale , igaühele , kes usub , et Jeesus Kristus on Jumala poeg , nii et tihti kuradi parima rünnaku taga on tulemas , ootamas Jumala parim , mis tema on valmis pannud sinu jaoks . nii et siin Paulus ütleb . ma tahan jääda sinna Efesosse neli pühini või neli pühani . sest mulle on avanenud seal Jumal on avanenud , avanud mulle seal suure ukse viljarikkaks tööks ja see on põnev ja seal on palju vastaseid ja see on ka okei okay , sellepärast et jumal kasutab neid olukordi ja nendega rinda pistmine , nende väljakutsetega tegelemine , nende asjade nagu käsile võtmine , et ma lähen kooli , ma lähen võtan selle projekti , ma võtan selle vastutuse , ma astun , hakkan trenni tegema iga päev , ma hakkan pingutama teatud asjade suunas , ma hakkan panustama oma suhetesse , ma teen seal oma südameasjaks . jah , see on väljakutse , ma olen harjunud omaenda eluga tegema neid asju , mis ma siiani olen teinud ja mul on hea ja mugav ja kerge . aga nüüd ma haaran kinni nendest väljakutsetest , sellepärast et ma tean , et nende väljakutsete taga on suured uksed viljarikkuseks tulemusteks , mida ma olen oodanud ja igatsenud . ja nõnda juhtus ka seal paigas selles ehvesuses kus Paulusel see suur uks avanes ja palju vastaseid oli . seal , seal sai rajatud tohutu suur kohalik võimas kogudus , mõned ütlevad , et seal oli circa kümme tuhat liiget ja Timoteus , Pauluse vaimulik poeg , sai seal pastoriks ja üks liikmetest ja sellistest domineerivamatest või suursugustemast liikmetest domineerib , ma ei saa öelda , aga oli , oli , oli Jeesuse enda apostel Johannes selles koguduses , kes hiljem kirjutab ilmutuse raamatu . ja see kogudus avaldas mõju seal piirkonnas ja kindlasti jättis tohutu jälje vaimulikule maastikule . nii et küsimus , kas oli väärt võtta ette need väljakutsed , et see võimalus realiseeruks , siis vastus oli , et kindlasti oli nii et sa pead meeles pidama , et võimalused alati kohe ei näe välja nagu võimalused . tammetõru ei näe üleüldse välja tammepuu moodi , aga selles on peidetud tammepuu . selleks tuleb sellega tegelema hakata , see külvata , seda kasta , seda puud hoida , kuniks see saab tugevaks ja suureks ja kasvab oma pead . aga need võimalused , mis jumal meie ellu toob , tihti alguses näevad välja maskeeritult . Neid tuleb ära tunda seesmiselt ja jumal , andku meile tarkust ära tunda võimalusi , mis meie elutee peal praegu on , mis tulevad nendest kinni haarata ja realiseerida need Jumala auks .